Господина. Мама, носи ме! Знам как си и какова тревога. Погледай, не ще ни бурвърто. Не буде бел, не буде искрено. Чудо не постоје! Саки наш хорак је бут који морамо вреć. Да! Биће боље за обоје! Шта шта? Ако прешутимо оно што хтели смо реći. Nasta sam rekao Bruno, ja kajem treniraću, kaj on ne može. Rekao Anđelu, nagovaram, ja znam da ona ima volje, znam da imaš ti, da šetam s njom svaki dan. Ako ne bar svaki dan, da svaki drugi dan, bar napravimo 10-15 krugova. Jedino ako ćeš mi sa mnom, jer ja vam nemam. Moraš mi reći, nisam vas toliko puno pratio, s kim si dobra, s kim si kako, šta. Pa sutra ćemo, znaš da sam ja tu, ja kad dođem, ja sam ovdje i načelnik i gradonačelnik i ja sam, razumiješ? Alo, sve sam pričala, malo pričala, da nema šta da se brineš. A jesi me vidio, koji plan? Ja gledam još i u ti stalno, ja rekao ne, Anđela. Šta ću, šta ću, ne znam da lažem, gledam čovjek u oči i smiješi me. Ispod prozora, samo žetam da... Kako budeš išao? Koje su moje, to su roze, jel? Imaš 175. Koliko imam? 175. Koliko? 175. Daj mi sve što imam da stavim. A u brate, ne znam, ne znam za vas dvoje, za jedno, ali za tebe. Ne ti čit gola, bro. Vidi, ljudi te toliko, znaš kako... Dobre, vidi, Sređevića, Rola, svaka čast, čestita. Ali ona je stvarno... Šta ti? Koji si godište ti, što se ženi inače? Na vas Amerike. Ona je jedna od najboljih djevoja. Jesam. Sa palioćom pušnicama. Kakav visoki propuš ti, Maja. Miki, davno sam ja... Zdravio, davno, odavno. Propušila. Propušila, da. Jel ti ste se pozdravili? Jeste, rekao mi je...